Dematoc'h ar skolajidi pempvet, ni a deu studiañ un tem tri, Europa, e tizoloain ar bed. E fin ar pemzekvet kantved. Selaouet get aketusted un diellfilm hag àr-lerc'h e vo moaien klokaat ul lodenn chetañ deus ar fichenn-mañ. Er lodenn vo deus studiañ. Deut chetañ peseurt tiriadoù oa bet dizoloet get ar Spagnoled hag ar Bordugaliz e fin ar pemzekvet kantved. E lodenn e vo studiet petra en doa o lakaet da glask dizoloiñ douaroù nevez hag ivez peseurt binvioù merdeañ e veze implijet gante. Evit achuiñ en teirvet lodenn e vo studiet petra eo efedoù an dizoloadennoù nevez war ar blanedenn hag ivez penaos eo bet aloubet Amerika. Abaoe an unnekvet kantved en em rann ar bed muzulman e meur a rouantelezh dizalc'h. En em unvan a ra en-dro ar bed muzulman adal ar pemzekvet kantved a-drugarez d'un Otomaned. Ni c'hell en em c'houlenn petra dalv Otomaned. A-benn ar fin, un impalaerier otoman a zo paotr un impalaerier savet get un durged e 1291. Un impalaerier otoman a ya d'en em ledanaat er pemzekvet kantved tro-dro Turkia, Gres, ar Balkanoù, a-benn ar fin reter Mor Kreizdouarel hag ivez Gevred Mor Kreizdouarel. E 1453 e taget Konstantinopolis get un durged otoman emañ achu un impalaerier Bizañs. Klask a ra an Europeiz hentoù nevez evit mont war-zu Azia evit tapout spisañ seiz ar reter a aour. Arabat disoñjal ar vuzulmaned a zo muioc'h-mui mestr tro-dro Mor Kreizdouarel da geñver ar c'henwerzh. Kregiñ a ra ar Spagnoled hag ar Bordugaliz get oberioù bras evit meur a abeg. Reoù zo a faote dezhe da vont en avantur Doue pe da seveniñ o eürusted skiantel. Piv o doa ivez ar Spagnoled hag ar Bordugaliz da gristenat pobloù nevez a-benn kavout a-benn ar fin skoazell evit enebiñ d'ar muzulmaned e oa e kreisteiz Spagn. Hon eus e klar un Europeiz digas war-eeun dre vor a-benn ar fin, spisañ ha seiz deus Azia ar Reter, get ur priz kalz marc'hadmatoc'h, setu perak n'o deus c'hoant tremen dre ar vuzulmaned kenwerzhourion. Seurt douaroù oa bet dizoloet get ar Spagnoled hag ar Bordugaliz. Bartolomé Diaz, un Europead deus Portugal eo un den chetañ a ya betek Su Afrika, betek Kap ar Spi-Mat. Krogomp get ar Genovad Cristóbal Colón a grede bout tieut Azia dre ar c'hornôg hag a-benn ar fin emañ eus tieut Antilhez en Amerika. Colomb est nommé amiral de la mer Océane et ambassadeur de la couronne d'Espagne. C'est peu, mais cela lui permet d'armer la Pinta, la Niña et la Santa Maria. Il prend enfin la mer depuis Palos, au sud de l'Espagne, le 3 août 1492. L'équipage de 90 hommes est composé de marins en quête de fortune. C'est le premier des quatre voyages que l'amiral fera vers le Nouveau Monde. Colomb a voyagé le long des côtes atlantiques. En navigateur averti, il a appris à utiliser les vents qui descendent jusqu'au golfe de Guinée. Mais il est le premier à avoir l'audace de suivre les alizés, ces vents réguliers qui traversent l'océan cap vers l'ouest et que tout navigateur suit encore aujourd'hui. La durée du voyage, la force des vents ou au contraire leur absence, effraie l'équipage de Colomb. Les trois caravelles parviennent pourtant à la dépasser. Et puis le vent se remet à souffler. Et certains signes viennent réconforter ces marins éprouvés. Des oiseaux viennent à la rencontre des caravelles, des branches et des joncs verts flottent autour des nefs. Après seulement 33 jours de navigation dans l'inconnu, une île se profile pendant la nuit du 11 au 12 octobre 1492. Si les marins dansent de joie, Colomb n'est pas surpris. Pour lui, la terre qui se présente est tout simplement l'une des îles situées au large de la Chine qu'il visait. Elle ne fait que confirmer l'exactitude de ses calculs. Tous les hommes que j'ai vus étaient jeunes. Aucun n'avait plus de 30 ans. Ils étaient tous très bien faits, très beaux de corps et très avenants de visage, avec des cheveux quasiment aussi gros que la soie de la queue des chevaux, courts et qu'ils portent tombant jusqu'aux sourcils. Ils vont nus, tels que leur mère les a enfantés, et les femmes aussi. Certains d'entre eux se peignent le corps en brun, et ils ne sont, tout comme les Canariens, ni nègres, ni blancs. Ils ne portent pas d'armes, ni même ne les connaissent, car je leur ai montré des épées que, par ignorance, ils prenaient par le tranchant, se coupant. Afin qu'ils nous aient en grande amitié, j'ai donné à quelques-uns d'entre eux quelques bonnets rouges et quelques perles de verre, qu'ils se sont mis au cou, et beaucoup d'autres choses de peu de valeur, dont ils eurent grand plaisir. La configuration de l'archipel qu'il rencontre conforte Colomb dans l'idée que ce sont bien les îles dessinées autour de Cipango, le Japon de Marco Polo, sur le globe de Behaim. Il en dessine les profils, les côtes, les hauts fonds. Il en prend possession au nom de la couronne d'Espagne et les baptise San Salvador, Fernandina et Santa Maria de la Conception. Ces îles font aujourd'hui partie de l'archipel des Bahamas. Cette nuit, j'ai levé l'ancre du cap où j'étais arrêté pour aller à l'île de Cuba, qui, d'après ce que j'entendis des Indiens, est très étendue, de grand commerce, bien pourvue d'or et d'épices. S'il en est comme me le signifient tous les Indiens, c'est bien là l'île de Cipango, dont on compte des choses si merveilleuses, et qui, sur les sphères que j'ai vues et sur les peintures des mapmondes, est située en ces parages. Lorsqu'il découvre Cuba, Colomb pense d'abord qu'il a trouvé Cipango. Mais en continuant la navigation vers le sud, Colomb aperçoit une autre île que les Indiens appellent Cibao. Elle est aussi très grande et très peuplée. Ils la nomment Hispaniola. C'est de nos jours Haïti et la République dominicaine. En découvrant cette île, Colomb se ravise. Hispaniola est donc le Japon et il en déduit que Cuba serait l'extrémité de la terre ferme d'Asie. Kuitaat Spagn evit Amerika, setu ar pezh a reas Magellan e 1520. E kavas Magellan ur strizh-mor evit tremen eus Meurvor Atlantel da Veurvor Habask. Lazhet eo e Filipinez met dont a ra a-benn e letanant Sebastián Elcano da zegas al lestr en-dro betek Spagn dre ar reter e 1522. Ret eo gantañ treutañ tro ar bed. Studiañ evit derc'hel un ergerzhour arall, Jakez Karter, eus Sant-Malo. Eñ a ya da guitaat ar gêr-mañ evit mont e 1534 gant daou lestr war-zu ar c'hornôg, betek Saint-Laurent, betek Norzhamerika, a-benn ar fin Kebek hag ma faotoc'h Kanada. Aet eo war-raok binvioù ar merdeañ. Kentañ hon eus ar garavelenn, a-benn ar fin ul lestr aesoc'h da sturiañ hag ivez herrekoc'h. Sellomp ar skouer get ar pinta. Ar pinta a oa bihan a-walc'h, ur daou vetrad àr-ugent hirder. Hag e oe sturiet nemet get 6 den àrn-ugent. Benveg a-bouez evit merdein eo ar portolan, ur gartenn get trolinennoù, un aodoù hag e-lec'h ivez emañ lakaet ar porzhioù. Evit derc'hel get ar binvioù hon eus ivez un astralab. Petra eo un astralab? Ar ger-se a zeu deus ar gresianeg astrolabus hag ar benveg-se zo implijet evit jedañ al led deus al lec'h en em gavet ennañ d'un eur resis. Evit echu ur benveg a-bouez, nadoz-vor a ro un norzh, èl-just.